le hun hmasa taka thlirtuhai in rengin a hmasan ditsakna chibai ka hei buk cheu sien la. Le vawisun chu hi danglam takin video ei hung siem tum a, vawisun hi a bik takin thina chungthu a nia, hi ka ni Lallawmkim. Hi vawisun hin tarik 8 Nilaini zana khan, chuongchun 12 le chenve vel khan a thi thu ti hi kan hei hriet a, chu chu kan hriet ruol ruolin kan fe thei naw a. Hi vawituk dar 5 le ti bawr khan kan hei suok a, kan hei fe a. Hi ringlo kar takin vawisun hin ka ni chun chatuon ram a mi lo lawisan ta a. Ama hi a bikin tar a khawm, ama hi hrietna la ṭha em em a na. Einihai ang taka lan biekpui thei le fel em em a la nih. Chu chun mi inbawr tak ni lo, ama hi mi fai thei tak le mi inthieng tak a nih. A thina chena khawm buoina um ṭhak lo a, mi ngainat um le mi inpam um em em a nih. A hringnun hi ei hang en a, entawn tlak tak a ni zie hai. A nun khawm an nem a, chuleiin chun vawisun hin ama bik leuin hi video hi ka hei siem a nih. Chuleiin chun lo entuhai a tawp chen ni lo hang en pek inla, ama hun tawpna tak khawm a ni tak leiin hi vawisuna ei hung siem hi special takin ka la hei request nawk cheu ni raw se. Hi ama hun tawpna tak a ni leiin ngaina taka a tawp chen mi lo hang thlir pek dingin ka hung ngen cheu ni raw se. Hi va a zalna kuong ding khawm hi kohranin a tum a nia. Chun hi hi a ṭhen ṭhen chun chu plywood dam ei hmang a, amiruokchu anni hin thing ṭha tawk taka hi hi an siem a. Tuhin iengkhawm chei le chuongchun siem rel hai la um naw. Tuhin hi a thing hi a frame hi iengkim an siem zo a, nakie huna chu ṭha tawk taka chei a la ni ding a nih. Lungril an bo thei naw reng ta. Lungril ma chu ko na ro la an han ta ma. Na tu fel di. Kai tu na program ei ma ma ma. Program hai ke khom la hmang. Khawvel mi an la thaw ngai lo. Thingsuopu hai dang mu ku te. Hi a naupa Pu Zaithang a in a nih a. A hnuoi chie khun Pu Dinsang a in a um nawk nghal a. An sangpa. Chun a chung tak hin Upa Tlangdanglien ama, an upa tak. Chu chu an nu umna ei hung suklang ding. Ka ni hun tawpna tak a dingin hi ruoi an la hei buotsai tum a, zan tieng huna. Hi tuhin sizo an treat mek a nih. Pu Zaithang a na, naupa sun hi Upa Tlangdanglien, ama hi a upa tak a nih. Hai hi nunghak hai, insunga chang vel tun nih. UF Zebra nunghak hai. Keima hi mai chu. Sum le pai hai, a lak chang hai, ko min chi re re a, lu te ni te ra. Nu le ni pa ngaidan hin, eini khom sungkuo khom an siem thar naw ti a ṭha deu khan, ei hma tieng hai khom, ka lei chawi pei an ti hi, ei khom ki ma dit a. Chun, mi tam tak khom ei hung el thei a, in la ka ma mi, hun a nei ram khom tam tak khom an um thei ding leiin, ei naupang tak in naupang ku lungruol a, nu chunga ṭawngṭaina nei lo a, lo um na leiin. Tu le ṭawngṭaina hang nei na. Nang ti le a ke ni ke na, kai thum thei naw in la khom. La mo ta len ki nu khom an yang ko sana. A fel e, e ma la um la hai nang ke na. Mi su pan boi dawkin. Mo hai khom. Mo an thum an ei a, mo hai khom. Chu dawk la suk boi an prima, ti a chu boi pui rang khom um naw. Mo hai khom in an hmangai sang a. Tar pi bo, tar pu bo in an um a. Lungngai naw ro, Pathien um ti hi chi ta. Ei Pathien in thlamuongna mak takin ei sung khom in an kan thar sien la. Ei re, a hmangaina thar hai ei nei zo theina dingin Lalpan ei hringnun a thar in sin a hung thar sien la ti zo a. Lawm in hun ki nei zo la tia chen lo le. Naupang ko chen naupang khom lien hai khom din ma ni zo le ri ti wa. Mi lai sa lai nei thei naw khom a. Ei nu ro chu bau bau ngai hang hril lo a. Nang a to to a hang bel kha ki zo naw le. Kei lam chu hi insungin ei du zo naw a, bel khom ki mu zo naw te na. Ki mu le ki mi na ti a tha dang te te ta ken su to to a. Mi ro chu sung ri la. Ki lo to lo le ma te na ki du ma ya ki du na da. Mai da ching lo tu ma. Lo le pai lai ei van vak le hai ku ching naw sa kei thaw ka nan thei lo ti ya. Ya, ei hmangai ei tum han sien naw, ei tum. A tuorna tieng pang Pathien ei hang tum le ya chu dai hang chu, ei hang ka tak te da. Ei hang le hang te. Vawisun hin Lalpa remruotna hung tlung a. Mihriem ngaituona chun ei buoi a, ei thla an vai a, ei thla phang a, ei mangang a, nisienlakhawm Lalpa ni ruot a hung tlung hun chu tu khawmin ei dang thei naw, ei tel thei naw a. Ieng ang hun hi tawng tu khawmin ei nuom naw, nisienlakhawm Lalpa ni ruot ropui tak a hung tlung hi ei ngaituo chun ei ropuina ni, ei hlimna ding ni chu a ni a, ringtuhai chu ei lawmna ding ni a ni a. Chuleiin chun vawisun ni hin, hung khawmtuhai po po khawm lungngaina nek khan lawmna inchang sien la hi thina hin a hung nuom em em a. Chun thu pakhat hang hril nuom chu, hi kan nu hi a nat an thawk khan, Keini khawm mawng pathum kan hei inri a. A bik takin kei hi naupang tak ka na. A buoi tak khawm chu ka ni a, ka nauhai school kai le enkawl khawm hi enkawl hman loin ka um a, zan riek hai khawm ni sien la. A zuna el bawl, thil hai khawm ni sien la. Kawng tin rengin ka bawi sawm hnen a kan phalam em em a. Ni sien la khawm ka u hai, kan far hai an fel ka ti em em a, vawisun ni hin. An ni hung naw hai sien la chu kan mualpho ding a na, mu hai hi. An chunga hin lawmthu hril seng lo tak tak le khang bat a, mo hai hin kan bat min khang hi da. Anni khawm Pathienin damna hriselna malsawmna tam takin hur sien khang nuom a. Unau khawm inhmangaina chunga inhmangai nawk zuol ding, inlainatna chunga inlai nawk zuol ding khang nuom em em a la, ei nu zie hai khawm ei hriet a. Ama hi nu ṭha tak el a na chu hi a nungchanga thil thaw mi a ni a. Thil iengkim hi inro lo hin a bikin u le dangin thiamin keini hi a mi ngaina hlak a. A mi hmangaina hi chu an thu a, taksa rama khawm, thlarau rama khawm. Inkhawm kan fe naw hai khawm hin nakie in insir ding a nih, inkhawm thei ma ro, kei kan khawm thei ka naw a, ti hin chu, kan sir an ta hi, a ti hlak a, ka pawl hin. Chuleiin chun a ṭawngbau hai hi vawisun hin ka theinghil thei naw a. Unau khawm inhmangai dil dil nawk inla khang nuom a, bikin, a nun rama pakhat inchuk dinga khang hu chu August thla inthawk khan Chungtieng ram ngaina hla hi a sak, a sak a, ka ngai chu kei khawm ka lawm a. A ruok te chu ni ang ang, hla hai a hang sak hin chu iemani aw, ka nu hin Chungtieng hin a mi maksan mat ding an ta hi ti hai dam ngaituona ka nei a. Vawisun ni hin, mitthli tlak hi kei khawm ka tum naw a, rai khang tieng khan ni sien la khawm, taksa rama um ei ni lei khan, mihriem ei ni lei khan ti mitthli khawm chu ro tla khawm chu ning a ta. Vawisun ni hin mitthli tlak nengin lawma hima ama inpak ding ei ni ti hi. U Rem hai khawmin khang hre nawk chu na khang nuom a. Chu thu chu tlawmte a khang hre ni sien la, ei hril suok um khawma ei hriet thiem ei nuom a. Chu chen chu ka hun kei hmang ni raw se. Hallelujah, Lalpa kan Pathien, iengkim thaw thei. I lunginsietna le hmangaina zara ei zo thlak lo, vawituk chenin Lalpa, dama um suna chun vangnei tlak takin hun ṭha hun lawm ei nangman mi hang pek a. Vawizan khan Lalpa, mihriem ngaituona le suongtuona hai chu an dar rup a, keini insung khawm. Chuongchun kan ringna khel thieng te nangma remruot hai hung tlungin, hi kan nu khawm Lalpa kum 80 chuong hai hang damin, Lalpa hun sei lem, chuongchun Lalpa, a tu le te, nau le te hai lem hmang khawmin kan um a. Vawizan khan hi insunga cheng ta lo dingin Lalpa, a hringna chunga thuneitu nang Pathienin i lo lak a. I kuoma chawl dinga Lalpa, thi theia hung mai dam hi. Hi khawvel ram hang suoksan theia mai dam hi, ropui kan ti naw thei lo. Mihriem chun Lalpa khawsawt da, da. Beidongna ding dam, lungngaina ding dam, hmangna ding dam, tam tak khawm um hlak a tih. Nisienlakhawm Lalpa, i hnuoi ram hi chatuon ram a tling ram, sientu ni lo ti a hin. Hnuoi ram chatuon ram tling nawna ram mak sina chungtieng chatuon rama Lalpa inlawi thei dinga. Nang ni hang rem ru rai dam hi ropui kan ti naw thei naw, lawmthu kan hlan che. Amen. Lalpa, kei dam hi suol ta lo khawm ni lo. Ka nu mi hmangaina le mi lunginsiet zie hai, mi ngaidam zie hai. Ngaituo chun Lalpa mitthli sur naw thei naw a. Nisienlakhawm aw, nang kan kuoma um la vawisun ni. Mi maksan naw ro Lalpa. Kan lungngai ding khawm mi phal pek naw ro. Kan hmangai ding khawm mi phal pek naw ro. Hi insunga ka nun mi lo maksan ta sienlakhawm, nang Thlarau Thienghlim thil thaw theina thil ti um a. Nangma thlamuongna mak takin keini reng khawm mi inthuom thar dingin i lunginsietna kan ngen che. Aw, vawisun po po kan hun hmangna ding hai khawm nangman hun hmangpui la. Lalpa, hungtuhai khawm liem le lawm taka. Vawisuna hi ka nu thina chungchanga hungtuhai po po khawm, Lalpa, hlim le lawm taka la hi hun hai hmang zo thei dingin Thlarau ṭhangpuina kan ngen sa bawk che a. Hmasawnna ding, beidongna ding a hnung a hma hmu ding tam tak a ti Lalpa. Hi insunga ka uhai pahni le nauhai le keini reng po khawmin Lalpa kan hmu ding, kan hriet ding hi Lalpa tam tak um ding a na. Thlemna tinreng kan tuok ding hai khawm nangman mi phal pek naw la. Lalpa lunginsiet da aw, Pa, ei hmel hi min hmutir dingin lunginsietna ka ngen che a nih. Aw, hmangaina le lunginsietna siem Lalpa. Vawisun hin ka nu in chu van Jerusalem thar a hluo chieng a nih ti hi ka hang hmu a. Ka lawm em em a nih ti. Hallelujah, Lalpa kan Pathien. Ama chu aw, hadam takin, indawi takin a lo chawl a. Aw, Lalpa, buoipui ding khawm um lo. Lalpa, tuhin keini hai te, la dam hai te, chi dam kan um ding, thi suolin am kan um ding, thi thei loin am kan um rawi ding ti hai kan inngaituo tul a. Chuleiin chu Thlarau Thienghlim chu thawt, chu kan Pathien, keini reng lai khawm hmangaina inzuol sien la. Nangma kan hrietna kawng che khawm hre nawk zuol dingin Thlarauin nangman mi ṭhangpui dingin kan ngen sam. Hallelujah, Lalpa kan Pathien. Tuotna ding, lungngaina ding, beidongna ding. Lalpa, thil dung tieng hai kan ngaituo a tam em em a nih. Iengtin am ka kha ding hre thei ka ta. Ka hre raw ding a nih Lalpa. Nangma Thlarauin mi pawl a. Nangma Thlarauin mi inthum thar dingin lunginsietna ka ngen che. Vawisun kan hun po po mi hmangpui la, Lalpa. Thil iengkim kan remruot hai hi nangma remruot angin chang pei sien la, kan dawm bawk a. Nangma thilthawtheinain kan hma mi thuoi dingin. Chuonghai chu sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Van lawmna chun thlawtui angin a suknem thei. I chunga pik thimin a thla a zar khum che. I rawngbawl ding chun. Fel e. Fel lo. Ram ropui thienghlimhai lengna ram ti hla le vanram ngaina hla a dang dang hai sakin hmangin a tawpna tarik ni 8, thla 10, 2025, Nilaini, a hmangai tak a sung le kuo, a tu le te kohran a lo maksan ta. A Bible chang dit Johan bung 15 chang 4-na, keima um zing ro, kei khawm nangnia um zing ka tih. Kau chu grep hluia um zing naw chun a kain a ra thei naw ang bawkin, nangni khawm keima in um zing naw chun in kain in ra thei naw, ra ama chanchin tlangpui a ni a, program, inkhawm ei ni leiin program ang taka ei hung fe pei ding ning a ta. Pawl ruol hun ti a ni a, ei program ziek dan chun amiruokchu hi lai in he thei nei ta. Ṭhenkhat hang fe nawk el ding puhai khan lo um leiin, pu hun khat ti thu nei ta, puhai zo khan pawl ruol kha ei thun lem ding a ni ti kha ei hang puong lo. Vawisun chen hi hmel hang tu thei hi kan tunu chungchang eini hung pawl tin ka lawm em a chun kan tunu na hi in chen ka lo hi a mi hung ding kan ti a, amiruokchu puhai khawmin va kan chu kan nuom a, amiruokchu buoina ngawt buoina kan sung khan um ta leiin, hung naw kar khan nakie nakie ka ti khan kan naw lo lien san ta poi chu kan ti em em a. Chun tlawmte ka hril nuom thil pakhat chu, hun khawm, tunhai maw thil ti ram chu, thil theina na chu. Vawisun ka ngaituo chun hung tawp ta tak ka ngai ta a. Vawisun a nu hi a pasal kan hi, kan tupa a nia, kan tu. Kan chu hero kan pu kan ni nasa, pu kan ni nasa, hero min tia ma, min tia te kan ni. Hatna ding ka ri na ama hi. Darngawn a nia, keini te kan nia ni sien la khawm, hang dingin nang kan insuk in hang ta, harsatna hmu lo ni khawm ni sien la kan insuk in thu nei ta, sar, a hun ta kan kan la ka, an ni nai khawm chun thaw ding po, bai kan, kan insuk in nai po, an ni hma an la ka, Chuong ang ta dun enkawl kan nia. Lan thawk chun, keini khawm, ka pa dam thawk chun, KZRM 13 a thawk pa lan thawk chun, pi le pu, na hi pi ra hi nupa hi, harsatna po, po lungngaina ni khawm ni sien la. Kan ni, an hawt nasa chu an ni, an ni, pe a, amiruokchu, nu lai lo lim ta khawm khan. Hi an ni u reng hi, pi ra hi u reng, pasal pathum an ni, pakhat an ni a. Pasal pahni chun an mi bul an mi lo len san tu sing ha vi le. An sam ha tu kan ni a, keini kan pa hai hi. Lai chungchanga chun keini khawmin, zani chung u pi ra khawm lo thi ta lai khan. A sa khawm kha tu kan a thi hnung khan, Zonhai chu kan ni a. A dam lai khan, Zon hmang ta ngai ka pai tiu kan vai hmu rawh kan ti a nia. Tuhin, a la dam chu an farnu le, chun la dam a hi chungchang ka ngaituo a. Pi le pu inzawng dan hi, pi le pu ti hi mi ṭhen tam tak chun a ral dam a tak ti dam in ti a, an ni hi chu a ral an ni chu a tak tak hai anga um an nia, harsatna khawm ni sien la, lawmna ni khawm ni sien la, thil po po a kan insungin pan an lak a nia, chun ka ngai Zonhai kan siem a, Samalhai kan indon tir a, a naupa chu kan indon tir a, thil po po hai, amau na phat man hai thawin, bawng da, bawng khawm an ti a nia. Minute 5 a, va man chai dun. Ti ding hin, tuni ni kho hi, i het ma bang hin, i nu, i u. Keiman zong a hin hu thu sim a ti ding hin. Thakana um i lo in a hin hu thu sim chu, ama biography chun, i va hmu ta in, i va um ta hin hu. Successful women i ti ding a, mi nu thik se, mi kuom khat chu, kum 90, kum 100, hring zong le, hring hu a ding bang ta. Tu le chate, encourage, ti chu, thil ho na ho zong. Nga nei thei lo mi nu tampi, i bang sung le, a dia ei ho insung, chu le, i hnam sung va dang um thei hi. Ahin la ka ngaituona thusim, hoi ka va ven hi le, tuni ni khuo ei da hanu, i nu hi, insung mite dinga zong, i pa um ta tu chun, ka nau. Hanga bau bau ka pun Satan, a lunggel, Bible chang ho hi, insung dinga thil pha gun ho chu si zong. Fully announcement, an bawl suok ai ta. Hi chu hi, lunghai um ta hi le. Pathien thu, neu cha, ka naute ho, chu tieng le, insung mite dinga. Bible chang khat, ka ga thuchah, ka ga advice nuom, chu tieng le, mi zosie, insung mi hung zosie zong. Ama dinga a bi ta a maicham ni siem va, i ga tau khawm thei lo ding ni in, Psalm chapter 33, verse 22. Pocket Bible chawi nang va la ve leu chun. Hi chu lai lai, David in a sei chu. Let your mercy, O Lord, be upon us. Wo Pakai, a do pawa chu ga le le. Wo Pakai, na lungsietna lawng lo hi. A tun sawt kum hun, ka chung hoi zing ta. Hi chu tunia insung miten ama i ngailutna le i deisakna, ama chunga i tauna awkin hi dingin Pakai Pathien hmingin hi chu Bible verse chu insung mite thalengin ka ngaithlain, kim lo ta phat chawmcha ka hman a hin, Pathien hmingin i sei kiel lo awm a, ka ngaithiem ngei tin, kei zawng phat chu saupi ka man nuom a hi vangin, tuni ni khuo hin ka sei bang chun, mi lo si u le nau, Burma kona hung haw zawng, phat i man nuom che diu hi ziekin, keiman phat sawtpi mang lem di thei pawn te ka ti. Zie chun hi chu Bible chang chu insung miten i nu Pakai Pathienin hi chu generation, hi chu khang, khula kona i hung pie naw a, insung a hung kisiem a, i pau an um ta hi zawng, i nuin hi chu insung, Hangsing insung a zawng, Santhawl kai ta, Santhawl branch a hi vin, hi chu insung mu chi descendants i ti ding khawm, suon le pa tampi ei pie haw vin. Oh Lord, O Pakai, Bible chang a sim lo, let your mercy ti pa chu, O Pakai, na lungsietna a tuon sawt kum puon ka chunga pai zing ta ti hi tuni tu pa insung mite i tauna Bible chang hin lang, insung ka lawinu hung lawmin a dam puon. Ni chun ka chang ni zawng le puon dum khat, hi chu puon dum va hung ka tin, keiman ka nu chunga hi chu te SP chungchanga phat ka la man chu hi chan chu tan te, ka kipak. Te pei ta, tuhin mimal hun hmang dingin Muolhoi Hun Venga Pu Lalvaithang hun i hang pek a nih. Hun ṭha tak, hun tek tak kara hun tawite mi hang pek hi lawmum le ropui ka tia, chunga lawmthu ka hril a. Hi mi tam tak chun mi hriet naw thei a, hi ka ni hi, keini hi kan pa hi, tuta ka pate dam lien, anni vawisuna thi hai le hin, kan puhai pahni chien nia unau, anni hi pa lem, a upa lem tla hai an na. Chun ka ni hai hi, keini kan sunghai an thi hin, Pathienin thu le hla mi pek hlak a, vawisun chu hril lang chu ka nuom leia hun hi ka hung inchu chau a nih a. Ka ni vawituk khan dar 4 le ti vel ka pate dam lien mi hung phone a. I ni khan dar 12 khan mi bosan ta ti thu hung hril a. Chu laia Pathien hla, Pathien thu hung inlang chu, a mi thienghlimhai thina chu Lalpa ngaia hlim tak a nih ti hi Pathien mi pek a. Vawisun hin ei sak hman naw khawmin, ka tuhaiin in hriet ding chu in nu chunga Pathien hla mi hung pek, Ka hma baral khawmawi chu a um ti kha hla mi hung pek bawk a, lawmum ka tia. Mi hausa, mi ropuihai khan chapel inla khawm, an thi ni khan ropui tak takin inthuom inla khawm, Lalpa ngai mi thienghlim an ni naw chun an hlu chuong naw nih. Lalpa ngaia, Lalpa ngaia a mi inthienghai a ti hi, mi ni ngangin hmu naw hai sien la khawm, daikil kara mi ni hai sien la khawm, Lal Isu Krista le hringna inzawmtuhai chu an thi ni khun Lalpa ngaia hlu tak a nih ti hi vawisun hin ei hang hriet ka nuom a. Kei, ka nihai khawm ka ngai a. Anni khawm mi ngaina. Chun ka sunghai reng reng hi, ka sunghai mi ngaina le, chun kei ka ngaina le, tu ang khawm. Chun an harsatna khawm, kei chung an hung naw khawm, an hung naw khawmin fe reng reng hi ka tum a kei. Vawituk khawm, ka sung le kuohai chu ka hang hril a. Harsatna neu neu kan hril a. Kei lem chu hrisel lo hi, hang en la lum min ti lai khan kei chu hi a dei a hi kan thuom a nih a. Hrisel lo ka nih. Ana chu ka ni hi hmel innui hi va burai ke ka fe chang hai a. Hi kan pahai kan puhai nen bu kan fak ve ve ngai le. Anni in kui kan innghatna kan pa he ka hung chun. A kar puhai ti taka, keini in kha Vawngzawl a hung chun chu khawmpui a khawm hung ngei, hung hmasa tak tak a nih. Chuong hmasa tak. Chuong anga, ka ramhai lai khawm, a mi chuong pawl kha, a mi ngaina pawl. Insunga ṭawngṭaina hai kha nga lo nei rawn kha kan nih. Vawisun a nauhai in hriet ding chu, ka tuhai ka hang lawm a hi, tlanga khawm a nih, Zaithang khawm. Ka tuhai lai chu hi, Sanhimhai khawm, Sanhim khawm mi hung chuong rawn a. Tu an ni seng seng a chu, aw, mi chuongna nana chu ei lawm a ni chu. Khawlai dunga pu mi ti hai, mi chuong ngai lo hai ei na khawm, bu voi khat khawm hung fa lo hai kha chu, hung fa nuom lo hai kha chu. Inngaidan kha a um naw ni. Ei Pathien khawm hi tho a nih. A bik hun hai ko ngaina le a nih. Ei Pathien khawm ko mak em em. Chuleiin ama ringtuhai ei ni lei khun a mi biek hmun hai ka inbiek hmun. Khang khan relation kha ṭha hlak a nih. Ka ni hi innui hi min a hmel ei hmu hlak a. Saw bawlei ke kan fe lai hai khawm. Hi lai a um hnung khawmin kei khawm ka hrat zo naw a chu. Voi thum voi li lai chu ka va chuong an ta hi lai khawm hin. Chu chu a san chu ka ngaina lei kha ni. Chuleiin vawisun khawm a thi thu an mi hril an thawk a nih. Chu hla le Pathien thu khan a mi sawm a, motor-a kan hung lai khawm. Ka ruolnu'n ei fe ding a nih, a ta fe e. A min thi ngai thina chu Lalpa ngai ding, hmu tak a nih ei fe ding a nih, ka ti a. Vawisun Lalpan, hi lai hmun ka tum le ka beisei ang taka mi hang ṭhuoi tlung a, mi hieng zat ka ni chunga, in hung hi ropui le lawm ka ti a. Chuleiin in chunga, vawisuna ka ni chunga hung hai po po chun lawmthu kan hril nawk ni raw se. Tun rama intuok nawk dingin vawisun hin puon dum ei khawvel dana chu chu hang inkhu kan ta. Ei chu kan hun kan hang zo la chu kan in nu in pa, mi lo thisan sien la khawm. Ka tuhai khawm in hre zing ding chu. Hung zing el ro ka hre thei a chu aw. Ka ina hung hung chu chu. Bawngsa kg 1 ar pakhat zuk that kui chu a awl ta lo. Hung zie ro. Sahni hung kui a hung a u reng hai lai ar ka lo that pek el a nih. Chuleiin chun hung zie dingin kan zie. Kha kha kan thaw thei tawk a ni leiin. Kan puan thaw chau ti naw ro. Nangni khawm in fel a hi kan tuhai hi. An fel a nih. Vawisun hin an nu ruong khawm an hang dawn dan a hin lungawi nawna hrim hrim a um nawh. Kan tupa Tlanga chunga, Zaithanghai chunga khawm, Zanghanghai chunga khawm kan lawm tak meu a nih. A mohai chunga khawm kan lungawi. In chunga lawmthu kan hril naw se. Chu po chu thiem naw taka lungril an tan lei khan, hun a tepin per lei khan. Chu po chu ka zuk hril ni raw se. Lalpan ropuina chang raw se. Hi tieng panga hin hi sa an thaw a, vawisuna hi kan ni ama hun tawpna taka dingin ruoi an buotsai ding a nih, zan tieng huna ding. Okay. Hi vawk ke. Bel zam thaw rang. Bel sari. Bel sari tam hle lo. Ni 12 rang. Ama ta. A hmun hin hoi hle a nih, hi lai hmun hi. Ka thaw velna. Bu hme sung velna dingin a hmun hi. A hmun hi a ṭha em em a nih. Hi vawisun hi. Ka ni hun tawpna tak a dingin hi. Ama inthlana malamin. Hi hi. Inhnik dawk takin ruoi a la hi buotsai ding a nih. Vawisun khawm bu hi bel zam in sung tum bu hi. Lenga khawm nin thaw maw. Expert lut taka buoi chen ngat. Chen zo ṭep. Vawk pahni an that ta hi tuin pakhat. Hi a mul poi ding an la sie nawk a ni hi. Vawk hi pahni ka tia pathum an that a nih. Fun nga ṭha ngawt. Zinga hme ding an la sie ni awm tak a nih. Ke le lu. Tieng hin thingpui an inhum a, ela hai ruoi. Pu hai chen naw. In siem thei mi thingpui chu. Rawng na li. Kha tuta sem nghal hlak ta maw? Tu sem nan nei zo che. Uzar lo man lo tu na so. Oh, oh. Ka u Lawmkim hi Monday khan kan nupain kan va fe a. Ei u hi a chau deu ta niin an lang leiin, tiin kan zai rel inla ṭhang a ti kan ti a. Kan nupain kan va fe a. A chau hle niin an lang leiin. Tuta kar sung hi chu eini laia um sawng thei ding ngirhmun a ni ta naw ei ti lungril takin kan inthlapui a. Lungril kha hring zing pumin ding khawm chu chu lo hun tawk sien la. A hmasa takin kan pa fam ta Letselkhup a ni a. Ama hi tawite kan hril nen Pathien thilthawtheina hung inlang dan ka hmu. Tuirial Muolkuaia inthokin ka pa hi sipai a bang hungin ti ngei ti. Cross sipaiin Chengalho in Bororite ka pan a. Chutaka chun rawng a bawl a, rawng a bawl lai zing hin kohran upain an vote a, kohran upa ordain a lak a. Chu zoa chun tirko ordain a lak nawk a, tirko khawm hi a nang vawng naw, ama hi ordain evangelist a ni a. Ka pa kha pastor rawngbawltu a na, a makpa hi upa a ni chu, Upa Henkhawkam a na. Khang khan ka u hin nauhai hang nei a, nau pariet a nei a. Nuhmei panga, pasal pathum an na. Chu lai chun nau pasalhai laia Upa Lalkunglien pasala a upa tak chu, Upa Pu Ropi ka dah ta a. A second Upa Kunglien a na, ama la dam a, chu kohran upa a na, a dawt a kei khawm, kohran upa, chuongchun Lalpa dan hi chin ka hei um a. Chu zoa chun kan sangpa chi tak Lalramsan, chu khawm chu upa hung ni nawk a, keini sungkuo pasari lai hin kohran upa pathum, Lalpan rawngbawltu dingin mi ser suok a. Chutaka chun kan makpa khawm kohran upa, kan tupa khawm kohran upa, Pathien malsawmna kan dong le ni kei hi da. Lalpan mi ser suok ngai tu. Ka ngaituo a, kan pa chau dia an thawk a. Pathienin kan sunga rawngbawlna chanvo kan tuhai chen an ko thei thu kan hril a nih. Thil danglam ka u inthokin hang hril ka tih. Ka hriet naw, khawvela an um ka ring naw. Ti lang khel naw ni. Pathien khawmin maw min phur naw ni. Ka u hin a unauhai mi ko khawm a. Pasalhai kha mi ko khawm a. Pasal panga kan um a, chutaka chun an naw, in chung hin thil thaw kan um a. Ka hma khawmin in thi thei, in hnung khawmin kan in thi thei, iengkhawm sien la. Ka ṭahai, Pathien malsawmna taksa le thlarau in dong theina dingin, thangsuo puon kan khum ding cheu a ni ta. Khawvel hring mi lai hin chuong chun um dingin ka ring naw. Ka u Lallawmkim ruok hin chu, chuong ang lungril ngaituona neiin, a ṭahai panga mi ko khawm a. A chuongchun hme dik taka lem siem pek a. Pathien malsawmna i hung dong theina dingin taksa le thlarau a ta. Pa angin kan lo ngai a nih, kan pa rawngbawl angin kan ngai a. A ropui ti lo, chuong ang chu ka teng khan, hring mi lai hin an ka ring naw chu. Unauhai thangsuo puon a insiltir a, malsawmna ṭawngbau a nei zovin, ruoi a mi kilpui. A ropui de, aw, ka ta ka u hi vawisun ni hin. A thi hnung khawmin, a ruok chu hin ka chawimawi a nih ti chu. Mipui kuoma ka inhriettir che a nih. Ei thi khawmin ei dam khawmin, Lalpa ta ei ni ta, ringtuhai chu lungngai lovin thina khawm ei ta. Thina hi ka ta a nih ti hi pen inla ka nuom a. Mihriem ta dingin thi voi khat ruok, chu hnunga chun rorelna ti kha. Vawisun ni hin chu, Ka u hin a chan a lo tlak ta a. Kei khawmin ka la tlak naw, ka la tlak ding, nangin la tlak ding ti reng ei tih. Le, hla tieng panga Lalpan a mi biekna hang hril ka tih. Hnuoi lawmna bo sien khawm Isu ka nei. Mi phurtu bo ma ti Isu ka nei. Zan thim hung tlungin Isu ka nei. Zan thim hi bo ma ta Isu ka nei. Thina ka nei khawmin Isu ka nei. Ka tu le tehai. Thina ka nei khawmin Isu ka nei. Isu neituhai hi. Thina ei nei, thina ei nei khawmin ei lungngai nawk. Ka u hmel hin zanin kan inbiek a. U, buoina i nei am ka ta. Ka bo. Chutaka chun buoina ka nei naw ti khan a mi thlamuong a. Lalpa zarin buoina nei naw ni hlim em em. Hlim takin kan ṭhepui a. Vawisun ni hin chu kuonga zalin ka hmu lem ta a. Lalpan vawisun ni a ta dinga zan dar 12 le ti bawr vel kha chungtieng rama Lalpan a lo lakna, a van kaina ni leiin a va ropui de aw ka ti a. A nau le tehai, ka tu le tehai khawmin hnuoi lawmna hi bo sien khawm Isu ei nei a nih. Ei in le lohai ruo va mi nem a nih. Khang ka nei ta dinga ei ranhai khawm lo bo sien khawm, ei khawvel lawmna lo bo sien khawm Isu ei nei a. Thina ei nei khawmin Isu ei nei a nih ti vawisun ni hin ka tuhai hre mawl hai sien la ka nuom a. A sulnu in nu sulnu a hin, aw, a rawng bawl hlak. A pasal le ama khawmin rawng an lo bawl hlak. Kha ni kha tieng pang khan lunglin le nei ta. Khawvel ruol char siem naw mei ni. Khawvel hin ṭhepui ei ta. Chungtieng rama inlawina, ama na lo changna ram hi nei ni khawm thu ni thu nei la, nei ni tei chan pawl a hung tlung pha chu nei la lawi ding. A rawngbawlna thi hma. Aw, history heng nei thei ni hna nge a va ropui de aw. Chuong a ni la nau le tehai khawm Lalram rawngbawla ringum taka sin thaw ding le damlai hringnuna em a ni ti a, ei rawngbawlhai khawm chik tlak um thei dingin taksa le thlaraua malsawm tharin dawng ka nuom a. Le, Upa Lalramsan khawmin hun a nei a, hi lai khin puonhai, thangsuo puon a, thangsuo a nei u hi a ta, thangsuo puon an khum a. Kei khawmin ei u hin thangsuo a nih, tu leiin thangsuo puon kan khuh a. Kan hun chu keini unau kan hmang ta a. An upa Lalkunglien ruok chu Vawngzawla um a, ama chu hung inlang thei naw, mi bawrhsawm a ni leiin motor hai um naw a, ka tuhai kuoma ka hei hril che a nih, ka lawm e, ka hun ka hmang zo ni raw se. Thei naw leiin keini khawm hi kin nu dam naw leiin sak kin kin hang tia hi kin ni hin. A vuan ni hin. An bi thei ta loin hi, a ruong hi kin hang tuok el ta a. Keini nupa khawmin kin nu dam naw kin hang ta naw han. Zana khawm dar 12 chen vel khan chanchin kin hang hriet a. Lungril chu na ding mi a mela. Thla bul vel lai khan kin hung a, kin ni hi kin la biek thei a. A vuan ni ruok hin chu be thei ta naw ung a. Kin pa hlak hung thei lo hi, kin pa hung thei naw leiin keini nupa in hi thangsuo puon hi hung man sela kin zo da. Kin ni kin hi. Le lawmum a, puai chunga lawmthu ei hang hrilna ni sien la. Ei program kha ei hang bawkana ni leiin tuhin ei program a hung lut nawk ei ta. Hi Pi Lawmpi hin chatuon ram a mi lo inlawisanna. Kohran khawmin a chunga ei khawm thaw thei ei ta naw a. Ama chung loa hun hnuhnung tak a ni leiin thangsuo puon kohran aiin ei hang inhlan ding a. Chu inhlanna hun hmang pektu dingin Pu Donga le Pu Chawilo kha hi tieng a kung tieng hang fe unla. Chu thangsuo puon hang inhlan ei ta chu chu kohran aiin ama chung loa hun tawpna taka kohran aiin thil ei hang inhlan hang nel ta raw se chu bo chu thil hang hmang ni raw se. Nuhai lai khom thang thei ta lo ni sien la khom, vawisun hin kan ngaina em em a, chu zara chun keini khom kan thei tawkin nuhaiin puon hei khum kan ta, chu chu kan hun kan hmang zawngna ni el raw se. Pathien remruotna mak taka tlungin, fakna hla sim le hla mi pia khawmin. Ei nu ei ma dit lai, mi pi ei ma dit lai, ei bo ei ma dit lai. Pi Lawmkim a ruong hei su le la su tunga chun. Ze hek ron, ei chu dot lo ei hai khawmin, nasa takin kin tuorpuiin, kin hmangaiin, kin lainat a. Ei chu dot lo ei hu, an ṭan hlim lai a, ama hi member pakhat a lo a ṭhang a na. Chuleiin chun ngainat um em em el a. Chuleiin ze hek ron a hin in khat a nu, mi dang sun bei dong an lo to chun. Puon duma tuom hang ti a, resolution kan lo pass na angin ama khom member lo channa zara ei chu dot lo a ṭhahnem ngei tak el a, hnam ni ram ta hang a. Thil po po committee hai a lo ṭhang a. Hma lo a keitu channa zarin a vawn ni hin kin ngainatna a kin hmangai en tin lan ei chu dot lo ei ni puon dum hei ma khom ka ta, chu hun ka hmang ho ta. Le, a innei tak hi ka hung ngen naw ta, kan hotu dang hai hi sin thawna poimaw thu dang dang an lo ni. Kei hun dang la ta la na. Hi vawisuna lusun tuokna chungchang hin J Hebron PYF in kan sunpuina inentirna ding hi puon hi hung khum kan nuom a. Nua mi tawng sin la. Kum nghal kan ta, kan hun kan hmang zo nghal ni raw se. Le lawm a, J Hebron PCI, PYF, PWF, HWA hai chunga lawmthu ei hril a. Tu nang fe pei ei ta, inneituhai hun ti a nia tu hin. Inneituhai hun hmang. Lawm a, ka hun hmang ding hi ṭawng pathum ka hmang ding a na. Ngaithiemna kan lu kan ngen nasa tak ni sien la. Vawisun ni hin chu van ni a chin ka hriet a. Amiruokchu, chu lai tak chu lawmna ruok ka nei a. Ka pu hai chu, hi hi, kan pu hai khom, hai sien la, kan pu hai khom, ka pa pu hai ni raw se, ka nu pu hai khom, ni ti kan pu hai khom ni hai sien la, vawisun ni hin, an kini kan khel a, chu khel a. Sak le tlang sim le hma, Mount Garden, Khawbul, Sungtuizang khom ni sien la, ti ni kun tin pang, lei lo hriet naw. Khaw dang dang a inthok le, kohran bawm dang dang a inthok a. Vawisun ni a, kan nu thina chungchang kha, kan lungngaina le, lei tawk hai, mi dang tu dinga, Lalpa Isu Krista zara, ei zar, khawmna chungchang a. Ai aw, rengin, i chang tin ma, a ring. Chibai kan buk che a nih. Ka nu hin thupruk a nei a. Chu thupruk chu ka hril lawk ding a na, vawisun ni hin. A chanchin a khan ka ziek lang naw a, ka ziek thei kher a. Pawi ka ti a. Amiruokchu, ka hril tho ding kha ni leiin, pawi chuong ta naw ka ti naw a. A chanchin a inlang lo thil a um a. Chu chu, vawisun ni hin, ka hril lang ding a na, chu khela chun. Mei ti ding, media hai inbiektuona an nei ang hin. Hun iemani tawk an thawk khan kan lo nei a, keini nufa hi. Kei ina hi, mani a, ka sanghai, Zaihrang te ni sang hin, an hung paw chang khawmin, kei ang chi hin chuan paw ve bek naw a, umpui pu hei ni rei. Kan holimna hai chu, ama ṭawngbau suok hai khawm chu, hung thu te ding a na. A chanchin ka pa le an chanchin kha chu, tlangpui thu ei hang ngaithlak ta a, ka pa le an kar chungchang thu lang thu ka ti. Ka pa hi, hre ngei ta, keini Thadou Kuki hai chu, lungpawng, Hmar hai nei ti le ka ni, hnam dang hai ka ni. Ka pa khawm hi, sa Hmar ka te ang, po, pha del a na. Ka nu le khin, a lungan dang a, kei khawm chung ang ka ni a. Amiruokchu ka khawmuol hriet dan khawmin ka pa ṭawngbau hi la pek ngai naw a. Dam zeng a la biek a ni chu. Chu ka pa le an kar sei tak a hrilna in an pawm ei ta. Chun keini u reng lai hin kum 8 mi ka ni lai hin ka sanghan huon te an siem a. Ka suksiet a, ka sangnun ka bawk hi lungin a deng a, hel an biek zing a. I thil thaw ka sim lo, a ni ta, a dang ei khawm a hril naw. Chun ei tlangval, na ka zuva kan um laiin tlangval ka ni. Ka hrat lai tak ti ka ti. Bazar fe ding kha an mi khap pek a, ka pa'n fe naw mi ta, ama chun. In khawma i mei lungngaina ding pat hnung la ni naw ni a ti a. Amiruokchu ieng lungril ram kai pa chu zingkar chun I think boss ta ka chem ka la ka sa da. Chu lai ṭawngbau chun i thil thaw hi a ṭha naw a nih. Sim ta rawh a. Kei thamin mi maksan a bazar a. Chun ni tlakin in rawsa da ka fe a, Buffalo in. Zan tieng dar 4 hung tlung a. Ka fak ding, ka dawn ding, iengkim kha hlim takin mang pek a. Chu ṭawngbau chun sun ni thlak khat mi chawm a. Kei kha kan ngaituo char char a nih. Chu lang, chu chun a bang bang a hril ding a nih. Chun nau pariet a mi nei a. Chun mo pathum a nei a. A mohai hin ka pawla chun an hril naw a. Hieng hin an ti. Artui pum khat khawm hi inkhoi ngam dingin kan nu hi kan kara kan pasalhai ta hi a ro rel thiam naw. Chu chin chik tlang kan ti la, chu ngai ka ziek hman ta naw a. Hun lawm chun vawisun sun ni thlak a ziek ding ka ti a na, mi hun vawisun mi ni san ta. Chu khela chun nau ruol ei ni a chu lungawi takin ṭawngbau sie khawm lo. Kan bawk a kieng a, a kut para kan pang a tawkna khawm ka hre naw a nih. Chu chu ka nu an thawk hin Pathien Thlarau thu a kawl che ka hmu suok a. A thian thawkin Upa Thangse kum 17 chu a la dam a ni chu. Chaw sawm hlu ta. Chun lang fe pei a. Ka nu hi i sunga hin umpuitu tak ei ni le. Bazar ei fe khawma, khuolkhawm ka suk sam khawmin, khuola ma phak ta ding, iengtik am hung ding, ti kha. Welcome chu iengtik lai khawma suna zana welcome ti kha chu a thasam ngai naw a nih. Ei hei du kha him em em hlak a ni chu. Ka nuhmeihai nek khawm, ka nuhmeihai nek khawm chu mi welcome kha chu thiem nasa. Chun in kan hang bawl hai ka in hi hmu ei ta zo lo a na. In kan hang bawl a, ti ang angin naupang khawm inchuk ta naw sien chu. Ei sum nei sum sum hin in bawl ei ti kan ta, kan hang bawl a, kan hang ṭan a. Ni khat chu in bawl hi i zo hman ding a ta, iem a ti a. Kum nga i zo khawma, ei zo hman ka ti. Ni raw se e a ta. Tu kum sung i zo hman ding mi ti ka sawn. Le, kan hang fe, iem a tawk kan hang fe hin, kan hang mi ho ding ti tai chun, i tu la me le bu kan sung na ti ni na ti. Ni tin nun ram a hin kan ngaituo a, ka dam lai ni hi a sawt ta naw ding a na, in bawl hin ri hman hram lang ka nuom a nih, ka ti. Ka ri tum ding a nih. Ri hman ka ta, ri hman ding a thaw. Ka ni hni sung le yo pha ding mi ti. Mistri 30 ṭhuoi lang ni ta zo. An e ka ta, zo ngai ti ni chu nu. Lungril hi khawvela hin um bek bek naw ning a ti maw. I dam sawt ding kum 100 i dam ding chung chung ti ngai naw ka ta na chu. Ka lungril ka zo vat ka lungril na mi a um thei phawt a ni chun ka ta. Ka sangpai na ka lungril ka. Kum kar ang ha la ni, ang hawk ka man naw. Ka hriet ti em em ka ta. Ang kan hang um a. Kan hang um zo, hun fe pei chun, hi lai in long beng se hin, ni khat kan pa ding, kan in en pa ding. Ka hun hmang hi a sawt ka naw ta na. Ka thi ni hin, iengkim lungdawnhai khawm ni sien la, fai vawng a inbuotsai ding, ti sin sa chu. Inbuotsai zo le, ka fe ding a nih ti kei chu kan en dan a nih. Inbuotsai ta kei khawm. I thu thu i ti ang chan kei khawm sa la ka ta dam ka ta tia. Chuong chu. A ti ang chanin, vawisun ni hi. Mihriem reng reng zo tik sei nei ni chu. Ama in, a min pui angin. Vawisun khan. A number tin, pu cha te sa hai le. Pu su ho, pu ko ho, pu hai le. Au dun tangin, vawisun ni hi a kin po po ei zo ding a na. Ni chun hun hmasa taka. Tu khawm Lalpa Isu Krista hmingin, lunginsiet takin, zan tieng ruoi kil lovin, mi ṭhing pek naw la ti chu, ka ngen a che, hotuhai po po ni sien la. A san chu kan nu ṭawngkam a inthawk a, vawisun ni hin, ro sut sien dai kai sien la khawmin, a hun tawpna hi, a lungdawna iengkim hi zo kan ti mal leiin, hotuhai po po zan tieng ruoi, dik taka mi kel pek dingin ei nuom a. Chun August tarik 17 bawr vel kha. Kai sak mei mei lo na. August tarik 17 bawr vel kha. Lai na thunga hla sak tu ka chu. Hla sak ka ngai. Ka va ngai ngei de aw ram ropui ni thienghlim hai. Lengna ram khi. Aw ropui tak hallel ka ni pak che Immanuel. Tina tung ting ngaina hla kha. A chawl ta naw reng reng a ni kha chu. Sak sak ta naw ro. Ieng dang a ieng a kei sak kei sak a mana. Kei khawm ka sak pa pa le. Mi thi nun lo a ni. Thaw thaw ta naw ro. Ka ti a. Ei sak chu ei sak ta naw chu ka bo thei lo a. A hung sung vel a na ti a. A chawl ta naw tang bang a ni chu. Chawl dai rel ta na ka nu rengin hril khawm a ṭul ta na. A nuom chen chen a na nu. Ek nu ma ka ti ni. Beng ngat ngat dal ka ta. A ṭhen a hin video khawm a ta. Chuong chun. Pathien chawimawi khan hun a hmang ta. Hi hnuoi ram hin ka leng ta naw reng reng a. August tarik 18 a thawk khan. Chu chun ni khat ni nang chawl khan a thaw naw ta pei a. Chun common room chen min vak lai khawm khan a la sak pei a, mi kan vak thei ta naw, hnung kan saw room, a room a saw. A zal hun kan bei naw kan ta. Chu chun kei ding khawm kan sak pui a. Chuong tieng a na hla vawngin mi awi a. Chu chun vawisun ni a. Pathien a hmu chieng dan hi chu. Kan chin lai kum 5 kum 6 kan ni lai thawk khan. Keima um zing ro, kei khawm nangni um zing ka tih. Ti kha, Johan Chanchin Ṭha chan ziek a mi kha. Hi Bible chang a na. Bible chang kan chin thaw a. Pathien thaw in tu na, Pathien le nin tu na, Bible chang a ni. Maw lung ka ta. Ni ngei naw nim kha Bible chang khan, ka Bible chang ka ta. Chun, chu Bible chang chu hmangin, sungkuo maicham kan siem a. Tu sungkuo maicham siem ta lo khan, lungril mi sa kha. Ama ka mat le a tu, ei ding kan tu. Ana chu, ka ngaituo, ka ngaituo a, vawisun ni. Ama hringna inthawka Pathienin Bible chang a lo pe. Pathien chawimawina a lo inkawl ti hai kha. Thlamuongna le kan sungkuo a ta ding hlimna ru. Mi hang pek ni hang pek ni, Pathien ropuina chang sien la. Chun, ka puhai, in farnu hi, farin nei ṭha de aw, ka ti a. Mi mawl ṭawng lo, mi bek, thil bek bek ngai lo. Mi ruk a nun a, a nauhai, ka pa dam lai khawma pasal khawm ni sien la, a nauhai mi an ko la. Ka nu hi, mi mawl a na, khawma hril thei naw khawm. A nu nen a mi suklang pek hlak a. Mi ruk chu, hun iemani tawk a thawk khan, zingkar kai en le, dar 5 bawr vela, zing ṭawngṭai fe hlak ei ni le, ka thawin hma kai en khan. A zal khum hnuoi ka mai a. An le, masang sawk an le, ka thaw masa thaw ta ma, ka kai en le. Zingin hnuoi ka mai a. An phun a ni ta ka fe la khut le ka tei ta hong a. Chun Guwahati-a Nemcare Hospital, Private Hospital ṭhuoia. A na kawr le a tluk tir chi tere. Sentry ka buoia a tluk lai hung lo tir a. Amiruokchu hi chu stroke hai le iemani dang kai thei man a tlukna inthok kha ni. A lu zuk hai thuna tlukna kha ni a. Exercise thaw hmasa an ta, kum 77 den exercise thaw ding chan tak ta awm ta aw ka ti a. Chuong chun ama hi inrimpui lo. Baltin dawng ei ta, inhawm ta ding. Zanin chun suok ta lo ding, inhawm lo ding kan ta ka en ai ding. Dar 1 dar 2 tlang. Kei hi ka hun hmangpui hi. Kum 2 bawr vel ka hun hmang hi. A in chun ka en a, in naw chun en lo ka na. Chunga hun hmang ka na. A rik pui chu hei ni le. Zan khat chu kei en ai hin a van zun a. A zun in a khi hai kha. Hieng lo ru te hi. Puon a lo, puon har ka sia. Chu la ka la nawt fai ṭawk ṭawk a ni chu. Room fresh khawm ei nei a. A khi khawm a ni bawk a, hieng hai hi ei nei khawm a ni. A rim seng a ti e, a rim a si e ti e, ka thaw a thei chu. Thaw ka ta e, thaw bul ni e. I lai tu tu chu. Hieng khai thaw thaw naw. I ek le suk la khawm. Kan hre ding, kan hre ding, kan thaw ding, kan thaw ding a ni naw. A ti pek a. Chu chu, ama hung fimkhur zie. Min khe tak ang a. Mi ma le, mi mani insukfai. Bawlhhlawh khawp lo mi ni a. Chuong a ni lien vawisun chu chu. Ama hun hmang dan le tlangpui than chu ni sien la. Chun, August thla bawk khan. Ama hun sa ta bawk. Zan khat inthok thei lo ka na a. Inthok kha harsa ka ti ta. Mei mi kei thawa ta kum sung ei ti ka ta parda kan in, parda hung tieng khan kan inbi a. Ka nu nu hei na te. A hei hei lo ding a na. Sung naw ro ki pe ti aw kan ta. Tawp tawp ka dik zo ta naw a ka tum a. Common room a. Hei zan khan zin kung para. U hai an, u nin an min kung kuma chun, ka kung damdawi ka pan a. Inthok thei lo ni, hmana eng lem khi na khawma. Ama ne kan ka thil ding man aw ka ti a. Le, Lalpa zarin, damdawi thaw hin changkai na ma. Chun, tarik 30 khawm khan. Ti kei khawm ka na nawk a, khawsikin ka na a. Ka fawng fe dingin mi tir ka pai khawm in na chu. Ama ka en khan, ka lungril kha hlim bek bek thei ta naw le, ka za kha ka maksan kha. Ka maksan chu ko lama fe an ti ding a na. Khawm chun Haflong khang fe cha ka um vai in. O, sikula fe ne tam ta, a mi zawng kha ka ni. Ka fe ta naw a, tu ding ka tuor a la. Mi ru, Lalpa rem dan, dan khan kei khawm. School hai attendance hai la theiin kan um a, hun sawt naw te khawm chu. Kei khawm la nun tu kira, mi tu chu Lalpain nuhai chunga inthla dawk thei ding le. Hallelujah, nuhai inthla thei ding. Damna te, vawizan khat kan thei. Thla hung la, nu hi. An frak naw ni ni ti ta, ka chala, ka min ta. Lalpa, mal min sawm a. Ka nu chunga, hallelujah, tia insan thei ding Lalpa. Malsawmna min pui chu. Ropui lo ang kan ta. Pathienin ropuina chang sien la. Nu, i hi ta ta. I ka ge la hi, ni sung mi ti ma hi. Ko hung mi hi in, tieng le ko sung mi hi lo. Hom hau tak a um in, ngai nang a um in. Ei hon i ma chai bawl thei po vin, i pha hin. I bawl thei pen chu in sung mi a dinga, i lo a hi le, ko hung mi te a dinga. Thlamuonna, Pathien hnena i thu pe diu pa hi, thupi pen ka ngen ding. Ka kipa in phat nei ka piu a hi le. Chu lai hmun a hin, kei zong ka lawinu hi tawh. Kum khat kum ni ta bang hi, teacher na a tawh hi in, ka lawinu hi tawh, ta khat na na a tawh hon hi, Pu, Upa Pu Rama hi tawh. Tuni chana hi, a tawh zing hon hi, Pathien lungsietna zalin, tuni ni khaw zong ka gel a hei le. Go i mang ne cha cha la zu vang en hung phaki hin. Kin haw zong e hoi ke cha, zong chan gei la chi hung ding hi, ka kine min. i ti le, phat chomcha nei ka piu, i nong chomcha ka man, i chan tan te ka ti pa e. Vawisun hin, hi laia ka hung inlang thut hi, chen chun ring rak ka hang ring naw. Zingkar khan, ei upa, ei ka u Tlanga hin, a mi hung phone a. Chun khang te sungkuo, thil tlung a um a nih, tiin a mi hung hril a. Ka hriet reng ang a hin zani khan, Leirian inthokin ka hung kai a. Vawisun hin, program beisei nawna khel tienga, in tieng khawm hin ka hung inlang. Ka ngaituo chun mak khawm ka hang ti hle la hi, siet le ṭhat kawng iengkima, Upa Tlangdanglien le hin, inhre pawl le. Hi kan inhmelhriet inthokin, 2007 vel inthoka, siet le ṭhat po po a, inpantu le, inhre po kan nih a. Siet bek chu ka ring naw a. Ka pa a nu hi Darngawn a nih. Chun Pa Phira hai an nu kha Darngawn an ni bawk a. Darngawn an ni el bak kan pa hai nu hai kha unau indik tak lai hu inzawn an nih a. Chu zara chun ama hi a hretu bik le a sungkuo mi mantu bik a nih a. Hi lai ka biel laia inthok le ka biel hma hrima inthok khawmin hi lai insung hi kawng iengkima, kan nghatna le ka hlak, ka tlungna hlak an nih a. Ei nu hi nasa taka mi ngainatu, lungril taka mi ngainatu niin ka hriet hlak a. Vawisun hin, kum khat zoa ka hung lut nawk hin, ei lai na hang zal el ta hi, eima, ka hang ti em em el a. Amiruokchu Pathienin iengkim hi hun ruot a nei a, ama khawm nau le tehai, sung le kuohai puitling taka enkawl puitling hnungin, vawisun hin a nau le tehai le a ruong bula, hang tlung hul thei a la hang um. Mitthli kara, lungngaina sumdum kara khawm ni sien la, malsawmna a tling a nih ti hi ka hang hriet a, chuleiin Pathienin ropuina chang lem sien la. Khawvel hi ei hlun suokna ding ram a nih a. Kar hmasak liem ta lai el khan kei khawm, ka pa mi hringtu ngei, ka chan a, ka pa thi zo chi nia tu hi. Chu lai khawm chun hi ei upa U Tlanga hin lungril taka tuorpui thuhai mi hung phone-in, a hung thei naw thuhai mi hung hril a. Ka hang ngaituo a, siet le ṭhat a hin iengtik lai khawm ama hi a mi theinghil ngai naw a. Ka nuhmei nei ding lai khawm hmalatu le palai bula ṭhang a nih. A ta dingin vawisun hin a mitthli hrukfaina dingin thaw thei ka nei naw a, inthlahrung um khawm ka ti a. Amiruokchu Pathien chu mitthli hulna a nih a. Ei mitthli mi hrufai pektu chu Lalpa Pathien a nih a. Van mi nina nei, Rom mihai kuoma, Philippi mihai kuoma tirko Paulan eini chu van khuo le tuihai ei nih. We are the citizens of the heaven, a ti kha. Van khuo le tuihai ei nina hi a ropui em em el a. Tienlaia Rom lalram ropui tak citizen neina dinga sum tam tak dam senga, annawleh rama pieng mi ngei dam ni theina chi dang danghai khan sung em em el a, Philippi kohranhai khan. Amiruokchu tirko Paula chun chuonghai neka citizens ropui chu van khuo le tui ei mi ei nina hi a nih ti hi a nih a. Vawisun khawm hin hi ei nu chu iengkhawm thaw thei ta lo ni sien la khawm, van khuo le tui mi nina a nei hi, vawisun hin a khuo le tui indik taka chun an lawi ta a. Chuleiin chun inthlana chu lo nep sien la khawm hmuoktu chu nasa takin a ropui ding a nih ti hi ei hang hril ding chu. Chu ngei chu vawisun hin hi ka u le sanghai ta ding khawma ei mitthli hrukna ni sien la ti hi ka hang nuom em em a nih. Puon dum a inkhumna ei hang nei nang che chu, hi taka ka hung nasan, ka hang thaw thei ni sien la ka lawm. Chawnghang insung NC Hills Cachar Assam a mi ei hang thaw a nih. Tuni thina chung hi zong le, vangsietna chung hi zong le, thina manna tu a, hoilai hmuna thi ham, hoilai hmuna mang ham, het zo zai lo la a, i nu ngai um ta, in sunga, in luma, thladawk theia i um hi Pathien ngailutna chang hi zieuin, phat hmasa penin Pathien ka thangvai nei zie. A ban kina Pu Conductor-in phat man ta zing hin pi zie in zong kipathu ka seiin. Chu banin, keihaw Chawnghang insung kilawikhawm hi, Chawnghang Panam kilawikhawmna hi, phat sawt thima kuona ana che hi tan kilang behseh lo. Hi vanga chu a hmun hmuna, heta hi thina haw, elo hi ta bang ham kin haw hi ting le, ka kilang zie hin. A zo zai chun, kilawikhawmin, a kihlai le le in, a kieu le le pun. Hi zong le, kiso ni ham, kipa ni ham ting hi le, pan a kila zap zie hi. Chi dung, tuni a, tinu ka nu hi a te in ka ngaina nau hi. A danglamin a hi. Mihem hi koima hi kuon namawmna nei lo a um pun. Tuni a khan kho hi. Hi che ka pa teu insung, ka u te insung khan kho, nun kho hin siem a. A nawm a hi le, hi che insung hi, pu te lama zong ana umpi a, ana bepi a, ana kai mang thei. Ahi, ahi vangin la ama hin khan kho ana het zie in. Cha le nau a ngailutna keu hi loin, Pathien a gin zie in, a zie chu mihem khat chu, a te a, a sam kang geia, hin kho a man pa hi, a lopin a hi, Bible-a i mu vin hi ze. Tuni hin nang le kei hin, i ta banga hin kho hin man a, i chani hin kho hi hin man ding ham ti hi, koima a he i um poi. Hi zong le, ama vang hi Pathien ngailutna changa, te kem sena lunghlai sela tu le cha le insung mite laia ana leng a. A tawh ding le, a bawl ding chan insung lo ma tawng chaia. Ei mual liem san u hi zie in, Chawnghang insung hin, ama chunga hin, kipana bik ka nei ve. A ban kina, pu te chunga, pu te hin, hi che ka insung u hi, ngainatna nei ta in hoilaiin ana um zong leu, ka insung u hi. Nanghaw hlaving nuoia umin pu te hlaving nuoia, pu te trai te a hin, amahaw hlaving nuoia umin tu le cha te nei naw pi uvin. Hei lien ban lien nei suopi uvin, nei thei nei suo uvin, nanghaw hlaving nuoia kuonin, in le lo nanghaw nei na gun dawk pi un tuhin, hi che lai insung zong lo hling ta a, Chawnghang insung khat nei siem dawk zie un zong pu te chunga, Chawnghang insung thalengin kipathu ka sei ni ze. A ban kina, hi che lai Khawzawl le Houbung sung ka ve kinin, hi laia ka u te ka insung mi teu hi, pu te hlaving bela hi che laia hung um nau hi, kum zong a sawt tan. Houbung lam hi hen lang ta sa kivaipuona lam hi zong le, sawmdawl zie zie a nei sawm uva. Na ngailut nau nei chan uva Khawhlang le Houbung a. Houbung lama zong ka pau zong kelngoi chingpu a nei siem piu. Ting le tua a in nei pa ka u pau zong kelngoi chingpu hi kit. Taksa le lhagauva pu te. A ting le Khawzawl le Houbungin, nei choi nau hi, Chawnghang insung na chung uva. Ka kipa mawng mawngin Pathien minin kipa thu ka hin puong zo vin hi ze. Lang, Pathienin insung mite phattheiboin malsawmin tin, thlamuonna ditak, mihiema kuona hi lo, chunga kuona pan ei piu thlamuonna chun, a dalha insung mite haw zosie hin thlamuon ta hen. Tun, insung lama lamkai haw phabet, Songpizang lama kuonin zong a hungin, lungsienin, tuhin puon dum kuona hin nei uving ka tin, chu chu ka phat man u, a zawna hung hi ding ei ta zie. A ban kina keima mimala insung lama kuonin, puon zong hin khu zing un tin, keima mimala insung lama kuonin zong hi che ka nu hi, ka ngaina mawng mawng zingin, mai thlai sela, i ti laia i lut zong le ei na liem zie, ei na kipapi zie khat a hin. Tunin ka pa hung thei puon, ka pa aiawin, kei hi hung kalsuong ka hin, keima mimal lama zong, ama hi ka ngainatna vetsahnan, le insung mite hi theinan, puon dum khat a khu ka nuomin, ka inneipi hung hen lang hi che puon chu, ka khu hlan ing ka ting, chu chu ka phat mat a zaw nei tan ti, sei khel um a le ki ngai ta maw ti ka kipa e. Mimal hun nei ding po po hem ko tlak ta tu khan. Iemani insung tieng panga inthokin hi ei pastor in zau tak Executive Secretary Synod-a mi kam a hung a. Ama khawmin hun a nei nuom a hei a, chun a dang dang. Tuni ni khuo hi i het sau ni khuo hi in, i ti laiin zawng i tawbang ni khuo hi na mel het kha lo a na hi puon. Ahin a hlungna le a suona hi hmun chuom chuom a ka hi zing. Tuni ni khuo hin ka ngaituo in ti, hi lai ka insung uva tawbanga a thlisuona, thuna, tina a hung tlung hi. Lunggel a ngaituona chun thil tam tak ka gel dawin, chapang ki zawng le i neu lai pha chun a um thoin, i neu lai khana khonai cha cha ni ki chenga na kha zo pang mawl ki ti la a, khoi phali la nu le pate anga su to thlai to ni ki bawl a, khuosu khuoto hi la va ni ki um lai zawng ka ki gel dawin. Tuni hin ka nu lien hi i um ka sa mawng mawngin, nute la khat chun a ta pen ti ni zingin tin, a kum nga zawng kum 88 lam, kum 90 nai lam a ka hi ta ka gel a hi le. I um ta nu khat a hi in ka nu teu la. A dang haw chu i um in pui tina thu ka hi puon. I da kha chet chu ta vin. Ka ngaituo a hi le. Ka nu lien hi nu hlawtling tak khanin ka he in. A zoa upa puon in sei bang chun, sa le nau tu le te, a nuhmei lam sanga kuona ka gel ding vang tu sawn zawng a mu leu hi ta. Pasal lam sanga kuon chun thu chuong nei ta le. Nu lopi tak khanin ka he in, Pathienin tawbang nu ei pie zirin Pathien ka thangvai na he. Leiset hin khuo hi thusim a hi. Hi che thusim hi thil zosie kichai ni a ni zing. Ka lunggela hung um chu zan hi le len zawng pastor za um tak khanin ei na da thla vin. Hi che lai hung chun ka lunggela thil tam ti hung kilang che la a khat chu hin khuo hi thusim a hi ti a hi. Tunin hi che ka nu lien hin khuo thusim a kisun in, pau ni in a kisun in, pau kinai cha cha ni in a kisun in. Hi che hi mihiemin hin khuo thusim hi i dam sunga mipi la sim dinga hi kisun daw zie lo a hi. I hung piena kuona, i pien masang hin khuoa kuona i sut zawng le, tuni ni khuoa hi hin khuo thusim hi full stop a kichai ni a hi ta na che. Ka lunggela chu chu hung kilangin lunghel um zawng ka sa in. Langkhat lama hin khuo Pathienin ei pie u hi lawm tawbanga kiman a hi. Hi che zawng hi ni na in ka lunggela hung kilang ki men. Beng a lun i lawin hoi kuoma khana ban bat i lawin. Sa chai taka sia sa te te din. Ka nu lien hin Pathiena kuona phat a mu, Pathienin a pie chu. Zan hi zan ba ti di tan tin, ni dang 12 la a chu ana man chai a hi ta na che. Nang le keiin zawng hi che phat chu Pathiena kuonin i mu in, ei pe pauin ei pie u phat sung hi lawm tawbanga i kilawin dah gel leu hen. Ni khat i hin sa chai ni hung tlung de le. Tieng chu le. I sa chai kimna di vem? Ka sa chai kimna dem? Awle, ei pie phat sunga hin bak tampi ka nei zing dem ti ang ka gelin. Bawl lo, sei lo, thaw lo tampi ka nei zing dam, tiin zong ka gelin. Thil tampi lunggel a hung kilang in a zie. An che dinhmuna hin ka ngaituoin, Pathien in a hi awi khau le Pathien hin in a tahsan khau, Pathien awite in a hi khau hi i tawp anga vang phat um hi ta. Phung le chang chi le nam kisei lo na. Krista thisana hlak dawk i hi nau. Zotna ding khat i che ta common destination ni a. Pathienin a chapa Krista thisana ei ko nau. Israel thah mi thieng tia ei vaw nau. Lopi ka sa mawng mawng in a. Hi chun tuni pha hin Pathien awite i hi nau a. I Pathien hi mu hi, i ti la zing zong, i la wa um zingin, ei da thla zi po. I ka ni vin zong Pathien ei umpi, lunggim ni le kipa ni vin zong Pathien ei umpi zing. Tuni pha zong ka insung mite, ka supi, ka naute chen, ka ute chen, i gel dawk i diu ka nuom in a zie. Tuni zong Pathienin ei umpi ve. I ka nau a sungin poi, i thlun nau a sungin poi a zie. Leigam hi thi ding mawng zong hi a zie. Tun sawna hing ding i um po. A hin la tun sawna i hing theina ding Pathienin a chapa Pakai Jesu Krista mangsan tun sawt gam ei gun piuin Pathien ka thangvai a. Hi che gam thlung dinga chun lampi dang him him a um pon. Pakai Jesu Krista ti lo hi lam dang a um pon a zie. Jesu ni huhing pau Pakai Pathien hin ei lungsiet be se oi. Lungsiet hoi hi lo, phatthei bo hoi hi lo te tuni chan hin. Phatthei bo vin. Mipi hi zo zai. Lungsietna le ngailutna khutuna ei a chang zie uvin zong Pathien ka thangvai a zie. Bawlpui thei ki nei hin te, insung mite ni zong le. I bawlpui thei ho hi Pathienin. I bawl thei peng hi Pathien hei ngai tau pi. Pathien a kipa thu thum a, mipite lungsiet ngailutna i chang ho. A lopi be se zing a hi ti hi i gel tawk zing a ha pan pare pan diu ka la ti min a zie. Tuni hin, kei zong tu ka la se chu, khawmpi committee hi zinga a le. Dei bangin zong i mu cha. Lunggel ngaituona ho lang hi, an na va va thei te. Ka nu len bei ka he zong chu tu. A mi maw ka in, ei ma ki phone phone. Tu zingkar a bo chu ka he an la he. Zan thla chu in phone phone in tin ka phone silent a no to. Ka chawl zi zong tin tin ka na i mu le. Zingkar ka hung thaw a bo ka he na he. Ka maw chu ka sa in. Ka het hetna office lam ka insuk tu a, mak ta hung dinga kilawm ta chu ka hi. Ivan, office khat na maw ko khat chun, chawp le chil thu a hlai dawk zing thei chu ka hi ve se lo zie chun, ka u ten min het thiem diu ka la nge. Gel kho lo thu hi pon ka pun ve se zingin nu te la khat. Upa pen, nu te la lam ta pen khat ni ka da ta chu, na um ta ya. Ahin la, a chawp le mat ka hin thu hin thei pon. Office lam ka hin suk tu ma, o la tong ke hi tu le. Phat chu hung chi chi a, hi le ke hi vin ka hung va lu ding phat lam lam ka sa in. Yang ni he thiem diu ka kinem a zie. I chan chu ka sei thei in si ke se va ma hi le kinai dam se. Pathien hi nga tau na ka man no mi a zie. Tau te. Ei program voi khat a ding chu mumal tieng pang khawm an zo ta a. Hun chu ei voi khat a ding ei program chu ei hang hmang nuom. Amiruokchu hi tlang tieng pang iengkhawm i vai hriet naw leiin mipuihai khan la hang hak pan pan ei ta Pathien chawimawina tieng. A thuoituhai khan hla pakhat ngen ei ta, ngen unla, ei sak tawp a, insung mihai ta dingin. Pathien kuoma ṭawngṭaina ngenna ei nei pek ding a nih. in hung hmang ding a ti a ni leiin, chu ruoi chu ama ei hriet zingna dingin, fa a dawn tlang dingin, vawisuna hungtuhai po po hi a tharin ei lang infiel nawn nawk a nih ti chu ei hang puong lang ni sien la. Ngir lo ding kang ti a sak. A san chu kan smin thei ka ring lo. Zan khan dar 12, minute 10 vel khan ka tupa tlanga mi phone a. In tang a chuan tak chu. Ka u ka zuk phone le switch off a ta. Zing tieng dar 4 vel ka hril thei chau a. A san chu kei chin tak ka ni leiin. Ka u hi u angin u angin ka en nawk a. Voituk khom han puong ka ngai. Ka hmu mi thisa mai ang ti a ka ngai a. Nasa takin kei khom kut sin pha pha zam ka nei harsatna namen lo ka tuok a. Ka thasietna man, ka beidongna, ka lungawi nawnahai kha ka tupa le hin ṭhang an lak a. Ka u khom kha la dam a. U Phira kha. Thei ang angin ka nau le thei hai. Man la lai ka ngaituo. Ngir lo ding khang te a san chu kan sum thei naw ding a ni ti lei kha. Kar sakan ka va fe a. Bul a lo fak a chun chu chu. A nauhai ang tukin ka u in a mi lo enkawl a. Thaw thei ka ring a, chuleiin kei chun voituk khan Thangsuo puon chu ka hang inkhum a. Chuleiin chun ngir lo ding ka ti, ka u ngir kha ngan sil ding ka tum a, amiruokchu ka ngaituoin kan sil ding a ni ka ti. Aw, min kha chunga kan harsat zuol bik lai. Mi tinin mi hmusit an ta, kan insunga ṭhang bila pui dan hai. Ka tuhai hriet le, u le sanghai hrietin, hril nuom ka ngir zawk a nih a. Ka ngir si hin chu Pathien thu bau khat, bau hei lang suk lang khat. Thessalonika bung 3 chang 3 chu. In thi ta a, in hringna chu Pathien kuoma Krista chun thupin a um ti hi. Vawisun hin ka tuhai le kei tuta vawisuna ei phum ding ka u hi. Krista thina, Krista thonawkna a thina a thi vein in thi ta, in hringna chu Pathien kuoma Krista. Hringna thuprukhai, khawvel mi hmu thei lo thuprukhai ei ni ti hi. Vawisunin ka u chunga an lang hi ropui ka ti a. Isu Krista an hemde lai dinga sipai za hotu kha lekha pakhat a chanchin an ziekna chun Longinus an ti a. A fei fei ngeia suntu kha sipai za hotu kha. Mathai, Marka, Luka, John khan en unla um vawng a ta, Luka 24-na khawm khan. A suna Isu Krista nuna khan nasa takin a buoi a, nun hung danglam ta a. Isu le a voi tieng a chang tieng panga hemdehai ṭawngbauhai khawm kha en zingin a nak suntu kha a danglam ta a, ama kha Gentile laia Christian hmasa tak, martyr hmasa tak. Saint Longinus tiin tukhun Turkey ei ti rama khun Cappadocia ti a na, hma chun Bible-a khu rama khun phum a ni ta a. A sipai form-hai a hlip ta a, a kawlhnam le a feihai khawm lal hmaa a hlan ta, Rom sipai dana chun sipai za hotu khawm a ṭhuoitu a nih. Kha laia ṭawngkam kha ka ngaituo chu Isu Krista le misuol a chang tieng le voi tienga hemde an inbieknahai a inthawka Isu ṭawngbauhai a inthawk khan a danglam ta a, danglam takin a hung um ta a. Kha pa ṭawngbau kha vawisun hin bau khat chu thina hi tawpna a ni naw ti kha sipai za hotu'n a puong a. Thina hi tawpna a ni naw ti hi hre la, vawisun fetuhai le ka tuhai tu ang khawmin thina hi tawpna ni lovin. Mihriemna khawm a thi khan thlarau khawvela an ṭan a, chuong chu vawisun khawmin taksa thina hi a tawpna a ni naw a. Hmu thei lo, mihriem hriet phak lo, hringnun danglam inṭanna a ni ti hi. Vawisun chu lei chun kha sipai za hotu ṭawngbau kha, thina hi tawpna a ni naw tiin ama'n a danglam tawp a, naksuntu le tui le thisen hung luong suokin a hmaia khing a sipai za hotu kha. Chu a inthawk chun van tieng thil danglam tak a hmuin kha suntupa kha a hnungzuitu ropui tak tlanga an ṭhuoi a, Kapadokia rama a ring an pan a nih, sipai za hotu kha. Chuong ang khawp chun vawisunin thina hi ei tawpna a ni naw ti hi hre chieng inla chu tukhawm a lawm naw ding ei um nawh. Chuleiin chun tuta ka zuk tiem kha, in thi ta, in hringna chu Pathien kuoma Krista thupin a um. Ei leng lai tieng le khawvel ei dam sung ni khawmin ei hriet dinga ṭha le mawi khang ti chu, ei hringna chu Krista thup a nih. Vawisunin a nih. Ringtuhai ei vangnei em em el, Krista zar chauin man tam takin chawk thei ruol lo, Krista thisena inchawk chu hringnun nei ei nina ke khan ei pastor-in Philippi bung 3 chang 20-na, eini chu ei khawsakna chu van khuo le tui mi ei ni ta, hnuoia mi ei ni nawh. Chuleiin chun van khuo le tui mi nina neituhai hin van mi nina angin lawn pal naw ngei ei tih, ei lawn dan hi hnuoi mi nina neiin lawn ei tih ti hi inlau a um. Ei taksa, ei hringna ruok chu van sanga leng a, hnuoia hin ei hlimthla a um chau a nih ti hre inla. Ei khawvel ei lengna hmuna hin nakie citizenship-in inngai rawi ei tih. Ei citizenship-in dik tak tieng ka u hi vawisun a lo chawl ta ka ngai ta, ropui ka ti taluo. Chuong ang chu lo ni ngei ni, chuong ang lei ni khawm ei um sungin nga khawm hi tui sunga naw chun a dam sawt thei nawh. Khawmuol ei kei dawka minute tam a tam ṭhak. Amiruokchu ringtuhai ruok chu khawvel boruok chi tin reng ei hip khawma ringtu ṭha thlarau mi intihai ei tam sawt taluo. Chuleiin chun en ei tiu, en fe ngei tiu ti hi ka dit a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.